A fans tengin khut hon lek le, Kim Paite fans. A chih leh, a fans na hi vek leh, om maimai na sawm uh hia? A sawm kei leh chu amah leh om maimai thei nawnlou hia, ready mahmah ta maw. Apple bang a mel hoih kua le? A ve tak kua le apple bang a mel hoih? Apple bang a mel hoih. Hiai chalak khun in 1 million a hit zoh a kha, apple bang a mel hoih number 1 in kha 1 million hon hit nawn in chin. 1 million a hit nung kha, hiai lak a perform kha nailou maw. Huaiziakin number 1 chih la perform din Kim Paite. Bouncer. Bouncer in. Bouncer ngai in dia. Advisor report te bouncer din koi. A masapen in hiai a hun hoih hon manpha Samson Pawlpi Conference maw. Kum nih dengdeng zangkhawm theilou a, tua zangkhawm thei ding a Pathian in damna hon piak ziakin a, Pathian tungah kipahthu ka gen masa a, a zoh, kei leh, tulai hichi khawng ka lungsim a om khollou in chin, a ziak chu, ka nu, hiai Covid a maw, hun nikum masa a ka nu'n hong omlouh san ziakin a, huaiziakin a, bang a ka mood khawng leh om khollou in chin maw. Huaiziak a, zan lam a leh, hiai tuamtuam khawng a, chialna neu khatkhat khawng ka na mu maw, huaite khawng a leh ka pai khol kei a, hilele hiai tungtawn a, deihsak tak a heutute leh, lawm tuamtuamte'n a hon chialna tungtawn ua maw. Kei leng ni thau hong thei ka dia. Huaiziak a, a omloute, a omlou in a koih phot ve maw. In chin a om laite, nuam takin a hon zat khawm sawm leh chia ngai leh tak a hong pai ka hi, ka kipak e aw.